hi anmah tein dirmi an si. Annih an duhdan hi kanmah pengtlang tein a can a za cang. CDF Ngawn kanmah tein kan i ven ve ko lai. Asinain Chin hriamtlai bu kan policy he aa khatmi pawl he cun kan ṭuanṭi lai ti kha an statement kha ṭha tein an chuakmi khi a si. Ngawn zong siseh, a dang CDF zong siseh, CNF nih cuti va ti u, cuti tuah hlah u, zei hlah u, dir hlah u. Ahohmanh kan ti bal lo. Kan ti ahcun an duh ve fawn lai lo. Asinain ruatmi cu kan ruatnak kan dirhmun hi aa khat ko lai tiah ka ruah. Cucu si. I Annih ngawn chung tu ahhin puaṭaihmawh a um laimi cu CNDF hi he hin a um kho men ko. Hi zong hi a um lo kha a ṭha. Ti duhnak cu rian pakhat ṭuan tikah vei tikah kanmah chung khin lungrual tein tlangtlak ti le khuakhan ti khi a ṭhami si i ka chim duhmi cu cucaah CDF Ngawn timi hi a rak dir bal lo. Falam peng chung kan ti ahhin Zangiat khan an um. Cun mah Falam peng chungah Panguram ti zong khi a um ve thiamthiam. Cu ve bantukin CDF Ngawn ti hi ve lai tinak cu si cu. Cucaah annih hi Chinland Council zong an lut rih lo, zei lei zong khi zeihmanh an lut rih lo. Cucaah kan member kan ti lai cu Chinland Council member ah cu a si rih lo. Atu hi an vung thawk mi khi a si i cucaah cun an statement kha fiang tein khin an tial ko i cu ahcun atu ah Ngawn Union ti maw an nih statement khi a kan chuah hnawh peng. A kan chuah hnawh peng. Kan nih nih zeihmanh khi ka khan tlangtlak le va timi pawl khi zeihmanh kan ngei lomi khi pawl khi a si i taktak ti ahcun le Ngawn Union ti lutlai pawl zong hi pakhat pahnih cu kan khenh zong khi an ra i bia zong kan hal ko. Zeitluk dah Ngawn Union timi hi nan kalpi kho cang ti pawl zong khi kan hal i a bik cu annih ramdang lei i upa lei deuh nih khan ratlang mi khi a si deuh a lo. Annih chungah khin hmualfak ngai in cu bantukin ṭheṭhe wungwung kan ti lai cu rianṭuannak khi cutluk khi um rua lo tiin khan kan ruat. Asinain khi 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 a taktak a ṭhami cu CDF ngawn cu dir sehlaw tu ngawn union timi nih usawng hna sehlaw kha bantuk hna in lungrual tein khan an kal khawh ahcun a ṭha. Anmah chungah kha bantuk in lungrual lonak a um ahcun a ṭha lai lo i an i tlangtlak thiam anmah tein an i tlangtlak thiam khi a haumi si ka chim duh ma cu Chinland Council zong siseh member zong zeihmanh an si rih lo a dirkami an si an statement khan tha ten fiang ten an tial dih ko kha mah kha CDF ngon